Саха норуотун суруйааччылара Сэмэн Софрон Даниловтар төрөөбүттэрэ 105 уонна 100 сылларыгар аналлаах тэрээһиннэр. Саха норуодунай суруйааччылара Сэмэн Софрон Даниловтар төрөөбүттэрэ 105 уонна 100 сылларыгар анаан төрөөбүт дойдуларыгар Горнайга араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Бу күннэргэ Бэрдьигэстээххэ Софрон Данилов төрөөбүт кыыһа Вера Данилова уонна Саха сирин суруйааччыларын сойууһа ыалдьыттаата. Истиҥ көрсүһүүгэ Роман Дмитриев сырытта. Норуот суруйааччылара ини-бии Сэмэн Софрон Даниловтар үбүлүөйдээх сылларыгар аналлаах тэрээһиннэр салгыы бараллар. Үөрүүлээх күн Дьокуускай куораттан Софрон Петрович кыыһа Вера Данилова, норуот суруйааччыта Сэмэн Тумат, поэтесса Саргы Куо, Саха сирин суруйааччыларын сойууһун бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Степан Сивцев, онтон да атыттар кэлэн ыалдьыттаан улуу убайдарбыт сырдык ааттарыгар сүгүрүйэн, өйдөбүнньүктэригэр сибэкки дьөрбөтүн ууран ахтан-санаан аастылар. Кэлбит делегация саха норуотугар улуу дьону үөскэппит Мытаах нэһилиэгин Бор алааһыгар ыалдьыттаата. Сэмэннээх Софрон биһиктэрин ыйаабыт кэрэ айылҕалаах алаастара кэлбит дьону үөрэ көрсөн сааскы салгынынан илгиннэ. Өбүгэлэрин дойдутугар өр үктэммэтэх Вера Софроновна бу күн куттуун-сүрдүүн чэпчээн, уйадыйа долгуйан сырытта. Бу Боровас аҕам Софрон Петрович Данилов, Симон Петрович Данилов, он Афанасий Осипов төрөөбүт сирдэрэ. Бу алааһы үйэтитииргэ баҕарабын. Онно элбэх улахан үлэ буолуохтаах. Ону эһиги горнай улуустар дьоннору көмөлөһүөхпүт буолбакытын мин наһаа үөрүөм этэ. Сэмэннээх Соппуруон билиҥҥи кэм улахан ааттаах-суоллаах аҕа саастаах суруйааччыларыгар сабыдыаллара улахан этэ. Оччотооҕу кэмҥэ саҥа суолларын булуна сылдьар эдэр дьоҥҥо үөрэтэр-такайар сүбэлиир күүстэрэ олохторугар сүҥкэн оруоллаах буолбутун билигин биир киһи курдук ахталлар. 1965 сыллаахха мин Семен Петрович Данилов Волгатынан тиэллэммин Амма сирин кытары уонна поэт Алексей Воронины кытары даачаттан мунньахха кииртэлиир этибит. Семен Петрович Данилов миэхэ кинигэ үс икки тоннаах улахан ньучча тахсыбыт кинигэтин бэлэхтээбитэ, хайаабыта. Сопрун Петрович буолла дьиэтигэр даачатыгар сылдьаммын чэйдэһэн, тохтоон, үчүгэйдик кэпсэтэн турабын. Даниловтар уопсастыбаннай-бэлитиичэскэй олоххо, саха литературатын сайдыытыгар, төрөөбүт дойдуну таптыырга, норуоттар доҕордоһууларыгар, саха омук туругуруутугар киллэрсибит сүҥкэн кылааттарын бука бары билинэбит. Пром Бүтүрүбүс айымньыларын аахтахпына, Хэмэн Бүтүрүбүс да поэзиятын ис дьиҥэр ис тыныгар киирдэхпинэ, туох даҕаны кинилэргэ бу төрөөбүт ийэ сирдэригэр отой этэргэ дылы ити истиҥ таптал, уҕураабат таптал күүһэ бу кинилэр айымньыларыгар баар. Уонна оннук да буолуохтаах быһыылаах. Бу дьиҥ чахчы улахан суруйааччы кини бэйэтин норуотун, бэйэтин төрөөбүт дойдутун кытары ыкса ситимнээх буоллаҕына, кини бэйэтэ даҕаны, айымньылара даҕаны үйэлээх буолаллар. Софрон Данилов аатын сүгэр Дьиикимдэ орто оскуолатыгар тэрээһин чэрчитинэн үөрүүлээх линейка буолла. Манна оҕолор ыалдьыттарга биир дойдулаахтарын туһунан киэн тутта кэпсээтилэр, айымньыларын быһа тардан аахтылар. Үөрэнээччилэр кытыаннан оҥорбут чүмэчилэрин кэлбит дьоҥҥо бэлэх ууннулар. Софрон Данилов кэпсээннэринэн киинэҕэ уһулуннубут. Республикатааҕы Даниловскай аҕаларга оҕолорбут ситиһиилээх кыттыыны ылан кэллилэр. Мытаах сынньалаҥын дьиэтигэр нэһилиэнньэни кытары көрсүһүүгэ Саха Республикатын Конституционнай Сэбиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Алексей Ефимов Конституционнай Сэбиэт архыыбыттан Софрон Данилов 1979 сыллаахха Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин Сайсаардааҕы 174 нүөмэрдээх уокуругун депутата буоларын туоһулуур дастабырыанньата көстүбүтүн эттэ. Бу дастабырыанньаны Мытаах түмэлигэр туттарда. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Вести.